Yaxın arvad uşaq, yaxın namizəd, burada bir də qardır. Lizzətə bara 5 dal sənin kimi adam gərək gələr. Burada xəxin asayışı bura bir-birinə. Xəşət olamaz. Qarat bu da qız bu da nə bu kəlləsinə heç cür. Sizin əlinizdən ya cəmaat kef eləyəməyəcək. Bir daha qarı da burnundan gətirəcək cəmaatın. Qoxulaşmaq, yəni burada xəxin xanivadəsi girəcək. Tamam. Burada şoxluqlar var. Tamam. Tamam yəni ببخشید جان سنج یعنی ببخشید. Bebəxşin zədidir da. Qurban. Qurban şah. Elə. Aa, təşəkkür Elə edirəm. bak düşmədi. Çoxluğun bazı birin deyir Arbaşan kəlləsindən bir daha da dönüb biraz etiraz eləsən, bir burada əlbəttə çəkəcəksən, çoğulan verəsən. Burada arvad uşaq gedəcək, bax bura yeri dəyər. Dilxoşluq görünüsü gedir çöllərdədir bax. Parçalar qalıbdır. Gelin parçalarda oynayın. Buranın adı Səngi Fərşidir. Burada hamı yeriyər, xərid elər. Deyirəm öz uşağın olsa, bura vurasan bir-birinə ki, mənim uşağımı qar dəyər. Bilmirəm vəl vallah Da bilirsən bəs eləmə o işi. Xalq kimin yeri, dolan necə tapar.